Abantu bathetha ngokuthetha bethunani emveni kokuba siye saboniswa uMpumelelo Mseleku ekwi-meeting kunye noLwandle Mseleku bethetha ngale nto yokugula katatakhe becingela okanye besitsho nonobangela. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Into eyenzekayo ke siyayazi utata uMusa Mseleku ebeye wagula ke sambonisa eleli nasesibhedlele and then kwathiwa ke ebefunyenwe yi-minor stroke. Kuyatyholwatyolwana ke uba yintoni eyenze uba ade abe kanti une-stroke. uMacele yena uthi ngamakhosikazi akhe, uthi ngabo izinto abazenzayo nale nto uba ke abanye aba bengafuni ukwamkela uSamke, ooMayeni nabo bagodukile, uMangwabe noMakhumalo abafuni nodibana naye lo wife number 5. So ke iyamhlupha loo nto utata uMusa Mseleku. And then uMangwabe yena kwelakhe icala uthi utata uMusa Mseleku wayefike ekwakhe ngalaa mini esuka kwaMacele esithi ustreswa yinto edibene nefemeli kaMacele nangona ngazange wamxelela ke ba yintoni. So kuyatyholwatyolwana. uMpumelelo Mseleku ngokunyana katata uMusa Mseleku naye uza neyakhe into. Uthi yena ngokophando lwakhe alwenzileyo ufumanise uba it's the wrath of the ancestors, yingqumbo yeminyanya. So zii-ancestors zabo ezizenze laa nto kutatakhe. And then ke ngoku abantu kwathethwa ngento yoba utata uMusa Mseleku wayehambe woxela amakhosikazi akhe noSne kugogo uFlow njena kutheni ngoku kusehlwaywa yena. Bathi ke abantu bayifumana i-strange nento yoba afumane i-stroke ngemini ayodibana nomalume kaSamke, because utata uMusa Mseleku uyayibalisa uba kukwenzeka ntoni ngalaa mini. WayeKwaMangwabe, imehlo lakhe lafani, wathi xa edrayiva waziva kekho rayithi waya kwaMacele. Kwabe kwakufuneka bayodibana nomalume kaSamke, waphela ke uLwandle emqhuba emsa kwagqirha. So bathi abantu ingathi kanti izinyanya ke ezo azifuni uwife number 5 lo. Abanye bathi hayi kaloku namakhosikazi la akhe nawo anazo izinyanya zawo, so ngenzeka mhlambi izizo ezithethwa nguMpumelelo. Hayi bethunani asiyazi, kodwa shem uwife number 5 uyithwele into abantu ingathi abayiva tu into yakhe. Xa kuzawude kuthiwe ngoku kutheni le nto ezawufunyanwa si-stroke xa zayodibana nomalume wakhe, loo nto ithetha ukuthi le nto ayifunwa. But ke umntu xa ezawugula bethunani, ukugula akubhungisi. Mhlambi ke i-stroke bekukudala but ke yaba yimini ke esabe kanti senzeka ngaso ngelishwa ke yimini ke ezadibana nomalume kaSamke. Anyways, enkosi kakhulu bethunani ngokuthi nibukele le video. Khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngale nto ethethwa nguMpumelelo yoba ukugula kukatatakhe it's the wrath of the ancestors, and abantu besithi kutheni egula ngemini ayobona umalume kaMakhwela. uMaMgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.